Skang thele Kchusoyang Isor no aini khaphang khakchangmo yaphaih ou, tma mi sing khe bo somoing bai jora kaham Kchusoyang Isor chung no mthoih ri mi, are mi Kchusoyang Isor mmung se chung bai brom bai phlai tong thou. Tini bo khe Kchusoyang kautma sa nalai mari khaphang uaingsouhmo le, takhu keha ang no kamo ni kautma se. Abo le tma sing khe, Biblical Jesus bai modern Jesus. Taoh wo ha wo gbangma modern Jesus ba another Jesus, tre keha Jisu ni mmung no tui ye prochar khe tongma ha wo gbangma tong. Abo ni kautma no tui se tini no bo khe Isor ni kautma chung sa nalai ma chung khlai na. Are mi skang thele ang no kaba ou yaphang chum chu doh thor ye phola ni khunju bai, akhe bkha ni doka phio ye khnanai panda wo Jisu Khristo ni mmung bai khe nang no ang kaba ou. Are skang thele chung kathingthai Bible kautang no pore chung halai gana. Dophinima Korinth song sungchi sama ni tang broima. Tma hing khe, keha suh nrao ni thing yo phai ye chung kautma saimo Jisu ni ong yama ni tre keha Jisu ni mmung no sakhnari tong khe, akhe abo nrao maisaomo phola pho se abo nrao khna ye maimo brouh ni ong tong sing khe, akhe nrao lasaomo kautma pho se abo nrao maisaomo brouh ni ong tong sing khe, nrao loge loge se bkha risoing ni tong ou. Nai di, pore khe chung srai khe mai le Sadhu Pol le phrung ou. Chung phrung khemo Jisu Khristo ni kautma ni khui ye tre keha Jisu hing ou. Ro chung mai ou ne, tre keha Jisu ni kautma no nrao khna ya. Tre keha phola, akhe tre keha gospel, tre keha khupor kaham, ro chung mai ou ne. Another Jesus, another gospel, akhe another spirit ni kautma ro chung mai ou. Tre keha Jisu phaimai ou, tre keha phola phaimai ou, akhe tre keha khupor kaham phaimai ou. Bodei khe se, Sadhu Pol sung saoh wo pho bodei khe ma phai tongmo ni jora se. Jisu Khristo pho sa wo mo no phai chung, Jisu Khristo bung purthimbi tongnang pho sichu rao no bung sakhnarimo, bung warning rimo ni kautma no chung pore chung halai gana. Mathai song 24 ni tang 24. Tma ong mi, philnai Khristo bai philnai duari baihkhouh nai, akhe mara ktoktor lih ongmo samung rao no phnuh nai, mainang mi ong sing khe, thir khe ongmo brouh no pho se lama krori nai. Nai di, Jisu Khristo le buskang prophecy khe sa tong se. Buskang muhla ni kautma no sa tong se. Ro chung pore khe mai ha na, philnai Khristo. Philnai Khristo phai nai se. Akhe tre keha khe mai ha, philnai duari baihkhouh nai. Akhe brang mara ktoktor phnuh nai, lih lihma samung rao no phnuh nai, mainang mi sing khe, saikhouh lanai brouh rao no pho se lama krori nai se. Jisu Khristo le future ni kautma no sa tong se. Philnai Khristo baihkhouh nai se. Philnai Jisu Khristo baihkhouh nai se. Tre keha Jisu Khristo baihkhouh nai se. Abo kautma no no Sadhu Pol pho sam nou. Another Jesus, another gospel, another spirit baihkhouh nai se. Duari baihkhouh nai se, kauphi duari baihkhouh nai se, philnai duari baihkhouh nai se. Bo ni kautma no se Jisu Khristo pho sa tong ou. Amo chung are khe uaingsouh nai gana. Sadhu Pol sung saoh pho bodei khe, tre keha Jisu mmung no tui ye. Abo tre keha Jisu le sbo, abo le Soitan se. Soitan khupor kaham no tui ye, Soitan ni spirit no tui ye, hama no prochar khe tongma Sadhu Pol sung saoh pho tong se. Jisu Khristo ni kautma no tui yama bai khe se. Himba tre keha Jisu, abo le Soitan se. Bodei khe se aphuh ni saoh pho se gbangma, kauphi duari rao tong ou, kauphi Khristo rao tong ou. Abo dei khe se future pho tre tongnai se. To chini saoh wo chung are khe chai nai gra na. Chini saoh wo tre se gbaumo ni bthai ba se. Tre se gbauha bdima, kauphi duari, kauphi Khristo le, tre se gbaumo ni bthai ba se. Phai di taoh chung salai gana, brao le, khathoinai mthoh brao le brekhe hahphai nai. Khathoinai rao no brao le brekhe phil nai. Abo kauphi duari rao, abo kauphi Khristo rao, philnai Khristo rao. Brao le brekhe khathoinai mthoh hah ye, brekhe khathoinai rao brao le phil nai. Abo ni kautma pho Jisu Khristo sa ou. Phai di chung Bible kautang pore chung khnalai gana. Mathai bsong sungsni ni tang 10. Kauphi phrungnai duari rao ni khe ye tikna ong di. Brao le bera ku thu ye se nrao ni thing yo phai ou, himba brao ni bsing yo le soikhu dei kitri se. Are Jisu Khristo ro tikna lari ou skang thero. Ro chung pore khe mai ha kauphi phrungnai duari rao ni khe tikna ong di. Buskang le bodei kauphi duari betha gbau nai se, abo ni kautma no Jisu Khristo ro sa tong se, abo no tikna ong di. Brao le brekhe phai nai. Brekhe khathoinai mthoh no brao le, phil ye tinang nai sing khe ro chung mai ha ne. Brao le bera ku thu ye se nrao ni thing yo phai nai. Himba brao ni bsing le soikhu dei kitri se. Nai di chung siatma abo, kauphi duari rao le. Abo kauphi Khristo le brekhe phai nai. Bera ku thu ye se phai nai. Christian ni tuiphang ong ye se phai nai, pastor ong ye se phai nai, duari ong ye se phai nai, apostle ong ye se phai nai. Himba onggrung nang khe le phai ya. Christian rao no field ni gru nang khle phai ya, himba Christian ni deing se phai ye field phai nai, ro chung sima. Amo chung bari chung tikna nang ou. Chung bari chai ni thai nang ou. Pastor pho ong thou, procharok pho ong thou, ba prophet pho ong thou, ba apostle pho ong thou. Chung bari chai ni thai se. Bera kuthu ye se phai nai. Bera no soihcha ni, bera kuthu ye se phai nai. Brao ni bsing le sbo tong mi sing khe ro chung srai khe mai na. Soikhunoi kitri hing ou. Abo le sbo no sa mi khe Soitan no sa mi se. Brao ni bsing le sbo tong sing khe Soitan se. Soitan bai khe tuithenai rao se. Abo Soitan ni kauma, Soitan ni kauthai no se prochar khe ni phai nai. Bo se bekhe phai nai. Sahka polha le Christian ong ye, Christian ni khathoinai mthoh bahcha ri ye, denomination juda juda bahcha ri ye, doctrine juda juda snam ye, bodei khe Christian no sklih ni, khathoi rao no soih tinang ni, bodei khe se bahcha nai chung sima. Amo no chung are khe chung uaingsouh ni ra na. Ha wo gbangma denomination juda juda tong, gbangma doctrine juda juda tong. Bodei khe se Bible bai kthai khe phrung tongnai rao pho gbangma tong. Amo no chung tikna chung nang ou. Chung Bible por khe chung srai khe mai ou na. Khathoi rao no field ni, khathoi rao no nosto khe tinang ni bekhe phai nai sing khe, Isor ni kauthai bai se phrung phai nai. Isor ni kauthai bai khe se, abo Isor ni kauthai rao no wrong interpretation khe ye, tali mali khe ye abo Bible ni kautma rao no field ye se ulta khe se phrung phai nai. Abo dei khe se Soitan le khathoinai rao no sklih ni, khathoi rao no sokhaih tinang ni, abo soikhu kitri le phai nai se ro chung sima. Bo ni example no chung sa thanng sing khe chung nai na, Adam bai Hoba no saoh wo chung nai na. Hoba no brekhe sole Soitan. Chung Bible por khe chung srai khe mai ou na, Isor nang no sa ou ne, are sa ou. Isor ni kauthai bai khe se lasing ye sa ou. Nang no Isor sa ou ne, bo no ta chá di hing ye nang no sa ou ne. Bo chá sing khe nrao bara gian mai nai se, nrao singrungma mai nai se. Nrao kaham se ong nai se bara. Are se poila Soitan samo le kma, Kchusoyang Isor nang no sa ou ne. Isor ni kauthai bai khe se field phai ou. Abo dei khe no chung naiphi na, Jisu Khristo no abo Soitan sole phuh pho bodei khe no. Girja nouhkhong ni khungsima ba kuarenouh, Jerusalem kuarenouh ni khungsima wo bahchari ye, nung ro ni baihkhlai hoih di. Boi kthar wo soimo tong ou, so, bodei soimo tong ou, sasro wo soimo tong ou. Nung no hloungthai yo kláiri ye, nini yathai busprok dei khe ye ong yamo dei khe, angel rao phai nung no drao so nai se, nung no bachai nai se. Boi kthar wo soimo tong ou. Bodei khe se Soitan le abo Bible ni kauthai bai khe se field phai ou, chung sima. Amo no chung bari chung tikna nang ou. Abo phola hamyama abo kauphi duari rao le, mbrung kai khe le phai ya. Christian no field ni, himba bera kuthu ye, prochar ong ye, evangelist ong ye, pastor ong ye, prophet ong ye, apostle ong ye se phai nai. Isor ni kauthai bai se phrung phai nai. Bo se brao khe kma khe nai, ulta khe nai. Chung no ha ne, Hoba no sole phuh pho kma no ulta se sa ou. Isor no ta chá di sa ou ne, chra khe nrao thoi nai, nrao thoi se thoi khaoh ya. Nrao bara se gian mai nai se. Bodei khe se ulta khe phrung nai se. Abo Bible ni kauthai rao no wrong interpretation khe se phrung phai nai se. Nung bai ang se Bible ni kautma no sisouh ya ong tong mi sing khe, kchangma khe boi ye thanng nai se. Kchangma khe kau la ye thanng nai se. Are mi chung uaingsouhma le kma nai di. Abo phola hamyama le Christian ni mdul wo se phai nai. Christian ong ye se phai nai. Mondoli bahchari nai se, mondoli kta kta, denomination juda juda bahchari nai se. Akhe aro no wrong interpretation khe ye, doctrine juda juda khe ye, Bible bai kthai ya khe ye, solainang solainang khe bahchari se, brouh rao no field nai se. Bodei ma no modern Jesus bai khouh tong no. Another Jesus, another spirit, another gospel, bodei khe se baihkhouh tong ou chung chotma. Amo no chung bari chung tikna chung ong ni nang ou. Are mi chung uaingsouhma le tmai sing nai di, paithaohmo ni sal wo ma tre gbau nai se. Tre gbau nai se. Nai di to chung thang tongmo le, bo to chini generation le, paithaohmo ni jora chung le hing tong se. Are mi paithaohmo ni jora tre se gbau nai se, Sadhu Pol le bodei khe sacha ou. Phai chung Bible kautang pore chung thalai gana. Dophi ni ma Thessalonika bsung sungnaima ni tang 9. Abo hamyama ni ojama le, abo brouh kmoih ye ma thanngnai rao ni bandra wo se phai nai. Bung le jesuh Soitan ni samung tui ye se phai nai. Jesuh philmo ni phaing bai, pholi phnuhmo bai, akhe lih ongmo ni samung bai. Dro chung pore khe chung srai khe mai ha na. Joto suh abo hamyama oja le, abo ojama le, abo khe false prophet phungmai ou, kauphi duari phungmai ou, antichrist phungmai ou abo le. Abo blung le bekhe philphai nai ro chung pore khe mai na. Jesuh philmo ni phaing bai, pholi phruhmo bai, akhe lih ongmo ni samung bai. Abo bai khe se brouh no skleih nai. Soitan ni samung no tui se phai nai, are hing ou. Soitan ni samung no tui ye phai nai, akhe pholi phnuh nai, lihma samung nai, miracle, healing, abo ma joto rao phnuh nai se. Paithaohmo ni jora le. Abo dei khe chung are khe uaingsouh nai na. Taoh chini generation le abo dei khe ong tongmo ni jora so se. Chung chai nai ha sing khe, chung uaingsouh nai ha sing khe, purthimbi manang wo betha prophet gbang ha. Rao ya boi ya hamri tongnai betha gbang ha. Healing ministry, prophecy khe tongnai bang ha. Apostle baihkhouh ha. Bodei khe se Christian ni bsing yo se bodei baihkhouh ye brao phrungmo khe le, brao ni preaching le tmai se khe another gospel se. Another spirit se brao le ri tong. Another Jesus ni mmung se brao le prochar khe tong. Ba Bible ni kautma no brao le prochar khe ya. Another Jesus se, modern Jesus se. Chung are khe uaingsouh naima. Nai di to, chung are khe uaingsouh nai ra na. Another gospel baihkhouh tongmo ni jora so no. Prosperity preaching betha ha wo gbau ye tong ha. Abo false prophet rao ni deing yo se abo. Kauphi duari, kauphi Khristo ni deing yo se prosperity gospel le, prosperity preaching le, to betha gbau tongmo ni mthai mano. Abo prosperity preaching le mungtham kau. Brao being naisuh ye brao prochar khemo le tmai se khe mungtham se. Munghama le tmai se khe blessing, blessing, blessing. Srabo nangmai nai, srabo nangmai nai. Brao ni prochar le sudu srabo se. Srabo se. Akhe knoima le tmai se khe hampanda, biaram hampanda, hampanda. Healing, biaram hampanda. Nrao mai nai se. Kethama le tmai se khe nrao success ong nai. Nrao ni life wo success ong nai. Bo mungtham chouh se brao ni prochar le. Chung are khe uaingsouh nai gana. Abo le kma phi. Abo le another gospel se. Bahai mthoi ni hampanda no chouh se naisuh ri ye, brouh no phrung ou. Brouh no kha kare mi se abo. Himba Kchusoyang Isor ni kauthai kthar, sasaoh ni kros no bale Kchusoyang Isor no ruhphrehma, Jisu Khristo no ruhphrehma, abo kautma le phrung ya. Himba brao phrungmo le tma, nrao chung no doso mangso ri khe, nrao chung no one ten ri khe, nrao chung no chanda ri khe, nrao thing le healing nang souhphai nai, nrao thing hampanda souhphai nai, nrao thing le blessing, blessing, blessing. Success, nrao ni life success ong nai, nrao kma business le nrao samung tang tong, nrao success ong nai, nrao visa mai nai, nrao America de, Dubai de nrao ma thanng nai. Bodei khe se brouh no phrungmo se kma, suru hampanda se. Bahai mthoi ni hampanda se. Jisu Khristo le purthimbi tong pho bahai mthoi ni hampanda le phrungmo kom se. Himba spiritual ni hampanda no se phrung ou. Sorgo ni manoi no se naihoih ri ou. Jisu Khristo kma kau sa. Ro purthimbi yo le dhon sompoti ta rung di, are sa ou. Ro purthimbi yo le young pho chai mai ou, ha pho chai thanngmai ou, sihkhau pho khau thanngmai ou. Himba sorgo wo se nrao dhon sompoti rung di. Sorgo ni jila kha bai se naihoih ri ou. Spiritual ni thangmo ni jila kha bai se Jisu Khristo le naihoih ri ou. Bo se taoh ni preacher rao le kma. Prosperity preaching khenai rao. Kauphi duari rao le kma sing khe, nrao ni bahai mthoi hampanda se. Sadhu Pol pho bo no phrung ou, chuphai di chung Sadhu Pol phrungmo ni kautma no chung pore chung phaigana. Kolosa bsong songthamma ni tahama nchi tang ni ma. Nrao Khristo bai pal kthoi ni sosa yag tong sing khe, Khristo Isor ni yakgra bai achouh ye tongmo zaga kchuha ni manoi rao no se naisuh di. Nrao bo ha ni manoi rao wo bukha ri ya ye kchuha ni bukhaoh no se bukha ri di. Ro pore pho chung srai khe mai ha na. Ro Sadhu Pol kaukti rimo le tmai sing khe, nrao Khristo bai pal kthoi ni sosa yag tong sing khe, bo khe tuikhouhmo mai nai rao no samo ni kautma se. Nrao Khristo bai pal kthoi ni sosa yag tong sing khe, Khristo Isor ni yakgra bai achouh ye tongmo kchuha ni manoi rao no naisuh di. Kchuha ni manoi rao no naisuh di, are sa ou. Jisu Khristo bai pal khe Isor ni yakgra achouh ye tongma, abo kthar zaga, abo no se naihoih di. Nrao bo ha ni manoi rao no bukha ri ya ye, kchuha ni bukhaoh no se bukha ri di, are. Kchuha ni jila kha bai se bukha rima ni kautma le Sadhu Pol pho betha naisuh ye phrung. Bo se taoh ni prosperity preaching khenai rao le kma khe phi. Nrao thing le blessing. Nrao le srabo thuh nai. Nrao thing le biaram hampanda ong nai. Nrao ni life wo success ong nai. Bahai mthoi ni jila kha bai se naihoih ri ou. Brao khebu bahai mthoi ni jila kha bai kplung ong ye tong ha. Brao se bahai mthoi ni jila kha bai ham ni mchuh nai rao le. Nai di ro chung siatma. Bodei khe prochar khe rao deing yo se gbangma brao phalmungma manoi tong. Abo le tma tma sing khe, anointing oil. ong yagmo thao rao, ong yagmo saban, ong yagmo somtorko, ong yagmo toi, abo ma joto rao phal ou. Abo ma thohphi ya le chung sirma, ong yagmo bag. Nai di abo ni kautma no, video krungha wo ang sasaing khna hing ye ma chung ou, ong yagmo bag pho se tong khom se, Punjab ni keha ministry khe na. Ong yagmo bag. Abo asirbad bag. Chung uaingsouh nai khe na. Abo bag tui ha sing khe, abo ong yagmo bag no tang ha sing khe, nini le srabo thunai ya, srabo, srabo. Chung are khe uaingsouh nai khe na, abo joto rao ba kma. Another gospel ya de. Another preaching baihkhouh tongmo bthai mai ya de ong no. Abo ong yagmo thao keha pai ni se 15,000 rao se, 15,000 rao se. Nung bai ang jema ta brouh pai lamai mai ya. Nai di, brao bodei khe prochar khe tongmo bthaima uklau bang le kma khe don sopoti kha tong ye, brao le abo prochar khe tong se. Brao ni uklau le abo se, brao naisuhma le. Himba brouh no khe philao ye tong ou. Bodei khe se chung uaingsouhma nai di, another spirit pho baihkhouh tong ou brao ni deing yo se. Laying hand hing ou, bukhrouh tang ye uaingsouhma saimo. Nai di, abo le betha danger se chung uaingsouhma. Sadhu Paul le Timothi no kauktirmo chithi yo chung nai ou na. Aro pore khe chung mai ou, bukhrouh tang ye srabo ri ni ta do di, are hing sa ou. Bukhrouh wo tang ye srabo ri ni ta do di. Mami se khe chung uaingsouhma. Abo nung bukhrouh tang ye nung no uaingsouhma sainaiha, bung se bini thing yo se phola hingma tong mi se khe, abo phola hingma se nung thuhnai se. Thuhnai se, abo dei khe no chung are khe bo nai na. To gbangma brouh, je brouh laying hand khenai rao, bukhrouh wo tang ye uaingsouhma sainai rao, je brouh abo uaingsouhma sainai rao, askasa brao sramo mai mi, phola kthar mai mi hing ye brao kole thanng, kau musnia mle thanng. Thaoh souh phuh khe abo phola kthar gboi se ong ya. Mami sing khe abo uaingsouhma sainaiha, bukhrouh tang ye uaingsouhma sainaiha, bini thing yo se phola kthar kroi tong ha sing khe, phola gboi yama, another spirit tong ha sing khe, abo no thuhnai. Abo no thuhpai tong no taoh wo, chung are khe uaingsouh nai ha sing khe. Bodei khe se ha wo gbangma bo false prophet rao, kauphi duari rao, philnai Khristo, philnai kauphi duari rao baihkhouh tongmo ni jora se, taoh wo bari kplung se chung uaingsouh nai ha sing khe. Bari chung create ma se. Are mi chung are khe uaingsouh nai khe na. Prophet pho gbangma baihkhouh ha. Sasaoh ni mmung ni skang wo prophet hing soi ou. Mami soi mi, pastor rao le kchu khe phruh bthaima se. Sasaoh no kchu khe tuisa se. Brao sa ou, chung no le phola kthar bai khe ong yagmo se. Prophet ongnai ni panda wo are hing sa ou. Himba brao le kmai sing khe, brao ni rank no brao sasaoh no kchu khe tuisa ye, bini bai khe ye khatheh thao, bini bai khe asa thao ma brouh khe ong chumo panda se. Brao ni mmung ni skang ro prophet, apostle hing ye, sasaoh no sichukra, sasaoh no duari hing ye, brao se le sakhouh ye tong. Chung uaingsouhma kma. Abo ba gboima ni prophet de. Chung chang ye naithai se. Gboima ni apostle de brao. Chung chang ye naithai se. Are mi chung siyama le kma nai di. Abo dei khe ma kauphi duari no ruhphreh nai pho brouh gbangma se. Gbangma se. Brao ni follower betha gbangma se. Tma panda wo brao no asuh gbangma khe brouh ruhphreh mi se khe abo no. Brao preaching se sudu srabo, khe ba brouh rao abo srabo no khatung khe ba thanngphru ha na. Jisu Khristo purthimbi tongnang pho bodei no. Bung gbangma rao ya, bo ya bung mtai rzang no ruhkhlai ye bung hamri ou. Arphuh bo gbangma Jisu Khristo no ruhphreh nai rao tong ou. Abo ruhphreh nai rao bsing yo, Jisu Khristo no khathoinai le khub kom se. Himba just abo healing no mainai ni panda wo, biaram ham panda, lihmo no nuhnai ni panda wo, abo ruhphreh nai brouh se bang ou. Abo dei khe se, bodei khe false prophet rao no ruhphreh nai rao pho abo dei no. Gbangma biaram hamchu mi abo srabo, abo success. Abo no khatung ye ruhphreh nai rao sroh se abo no brao ni follower le betha gbang se. Akhe mangthouh phi ya ro chung sima, abo dei khe brao ni follower rao. Abo brao khathoi tongmo brao, spiritual father hing ye brao khathoi tongmo. Brao ni gotheyama rao no expose khe ye phnuh phi pho, arphuh bkha pherao phai ni mchu ya. Abo follower asuh gbang khe ma, abo brao khathoi ye tongmo. Bo no expose khe ye bo le kauphi duari se hing ye sakhouh ye khnari pho, brao le pherao phai ni mchu ya. Bangmi se khnai di, Bible kautang keha pore chung hlai gana. Dophaima Timothi bsung sungbrima ni taha manchi tang nima. Phola Kthar le srai kheno sakhnari ou, khnang yakgu wo le, baha brouh le philnai phola hamyama ni kau khna ye, akhe Soitan ni phrungmo kau rao no la ye, khathoimo ni knoih ye thanngpai nai sei. Bo le khasirma bkha kthoi ongnai rao, sahka polaha gboi khe phnuhnai rao, kauphi samo bai se kplouhri yag ou. Nai di ro chung pore khe chung srai khe mai ha na. Phola Kthar le srai khe no sakhnari tong ou. Khnang yakgu le, baohha brouh le philnai phola hamyama ni kau khna ye, akhe Soitan ni phrungmo kau la ye khathoimo ni knoih ye thanngpai nai sei, are. Nai di ro chung siatma, bo no chung English Bible pore ha sing khe chung, ro hot iron hing ye sorktung ni kautma no sa ou. Abo sorktung hingmo ni kautma le tma sing nai di. Bodei khe Soitan ni phrungmo hamyama phrung ye, doctrine of devil hing ou. Abo phola hamyama abo Soitan ni doctrine no khna ye, abo no khna ye khnasuh thanng bai khe brainwash ongkhaoh ye, brao ni bkha, brao ni khasiroma, brao ni conscience ni le thoikhaoh thanng se. Abo hot iron bai khe ye theh mi ha ni sa ou. Nai ro chung siatma, bo ni example no chung sa tha sing khe, chini bsaoh wo se abo sorktungma, sork kchaoh khe, sorktung bai khe ye theh yag khe, abo thehmo zaga le abo bahaing le nosto se ong thanng ne. Abo bahaing le kham ni se ma thanng. Abo khampaimo ni yakgu hamphi thanng pho, mthi rao phui hamphi thanng pho, abo sorktung thephahmo abo bahaing le, tei le abo le samo pho si ya. Akhe se ong ye thanng. Abo sorktung ni thephahmo ni bis se bodei se. Tei le abo zaga le pa thanng pho, thoiphai thanng pho nung, abo bini sense, samo ni sense si ya se ong ye thanng. Mami abo horktung bai khe theh ye abo ni bahaing le thoi tham se. Bahaing le thoi tham se. Abo dei khe se abo doctrine of devil ni phrungmung hamyama bai khe se nini bkha wo phrung yag ye, nini abo khasiroma nini conscience no kthoi khe yag sa ha. Bodei khe kthoi thanngmo panda no, abo nung khathoi tongmo, nung spiritual father hing ye nung uaingsouh tongmo, bung le false prophet se hing ye sakhouh ye tong pho, expose khe yagphi pho, abo bini khaphang le khasiroma kthoi thanng mi. Abo devil of doctrine no khathoi thanng mi. Bung le tre le khapherao mi ya song ha. Bung le tre le, bo le false prophet se hing ye, nung bung le tre le yachaoh la mi ya song ha. Bodei khe se ong thanng, mami, abo devil of doctrine, abo phola hamyama ni phrungmungma, abo no mai bkha wo klik khe ha thanng mi, bini khasiroma kthoi ong ye thanng se. Bodei khe se chung uaingsouhma le kma, aro panda brao ni follower bau, abo khasiroma kthoi ongnai rao se. Khasiroma no kthoi ongnai rao se, akhe mangthoh phi ya ye, brao ni khnamchumo deima prochar se khnama tong ba. Brao uaingsouhma, bahaing thoi ni ham panda, bahaing thoi ni ham panda. Brao le gbangma abo deima no uaingsouh ou. Abo no uaingsouh ye brao ni khnamchumo dei khe ma khna khe ba, brouh rao ba thanngphi ya na. Healing, beram ham panda, hamnai. Hing khe brouh ba ujau phi ya na, ujau. Abo no Sadhu Pol le sa ou, phai di chung Sadhu Pol samo kautma Bible kautang pore chung khlai gana. Dophinima Timothi bsung sungnaima ni tang 3 ni ching yo tang 4ma. Tma mi brouh rao kau kaham phrung yagmo no khnachom ya ong nai, himba brao ham yagmo dei phrungnaima rao no se brao ni bandra wo brao baihthum nai, akhe kau gboima no nai yama choungkrungha ni kreing kautma wo bukha ri nai, bodei ongnaima sal le souhphai ye se tong ha. Nai di, Sadhu Pol le srai khe sa ou. Ro chung pore khe mai ha na. Brouh rao kau kaham phrung yagmo no khna ya ong nai. Jisu Khristo ni kau gboima no phrung yagmo le khna se khna ya. Jisu Khristo ni bo panda phai di chung le chini sasaoh ni kros no bal ye Jisu Khristo no ruhphreh na. Abo kautma le bari kha se. Sasaoh ni kros no balma, sasaoh ni pap tongmo rao no kosehma, sasaoh ni pap tongmo rao no bera ye Jisu Khristo no ruhphrehma, bo kautma rao le bari kha se. Sasaoh boiphlai tongmo pap samung rao no bera nai khe ba bari kha ye dang no. Abo dei khe chung pore khe ma, brouh rao kau kaham phrung yagmo no khnachom ya ong nai. Kau kaham phrung yagmo le khnachom ya ong nai se. Sasaoh ni pap tongmo bera khuihma le kau kaham se. Abo pap rao no bera ye Jisu Khristo no ruhphrehma le kau kaham se. Bo se brouh rao abo no bera ang sleh mi, abo no le kau kaham hing ye chaohlai ya. Bikhe ma kau no khnanai se nai di, ro chung mai ha. Himba brao ham yagmo dei phrungnaima rao no se brao ni bandra wo baihthum nai. Brao ham yagmo dei khe phrungnai rao no, are ou. Brao ham yagmo dei khe phrungnai rao no se brao ni panda wo, kaham wo panda aro se brao baihthum nai. Baihthum tong no. Prosperity preaching phrungnai le kma no phrung se khe, tei bo sa di blessing, healing, abo success, abo no se phrung. Khe brao khatungmo dei ma kautma no phrung tong ya dei no. Brao khatungmo dei ma kautma no phrung tong no, brao le baihthum ou, abo no follower bang ou. False prophet rao ni bo panda brao ni follower le bari bangmo le abo se. Akhe mangthoh phi ro chung pore khe mai ha. Akhe kaugboima no nai yama choungkrung ni kreing kautma wo bukha ri nai. Choungkrung ni kreing kautma wo se brao le bukha ri nai. Bodei khe kchung krung ni keng kautma, Isor ni kauthai ya. Isor ni kauthai khe prochar khe mai ya himba kchung krung rao ni keng kautma, abo kau samo keng kautma khnathaoma khe ye, story rao sakhnarimo bai, brao ni hampanda ni kautma, brao ni success ni kautma, brao no panda prophecy khemo ni kautma, abo dei ma kautma rao bai se brouh no feel ou, abo dei ma wo se brouh le baihthum nai, are baihthum tong no. Bodei khe panda se brao ni follower le bari gbang. Phai di chung abo no chung le ta se dei da. Bodei khe se Khristian ni mdul wo se abo phola hamyama, abo Soitan le bera kuchu ye bera no sklih ni hahsoing phai nai se, hahsoing tongmo ni bthai mano. Taoh chung India thaoh ya, tre tre chung America pho chung nai khe nuh ou. Bodei khe prophecy khe tongnaima gbangma se. Thao pha tongnaima gbangma se. Toi pha tongnaima, ong yagmo thao rao, ong yagmo somtorko rao, saban rao. Bodei khe se gbangma khe brouh no philop ye tong ou. Bodei khe philopmo bsing rao chung uaingsouhma, chung brekhe bma phola hamyama ni kautma no tui ye, phola hamyama ni doctrine no tui ye phrungnai rao, false prophet rao no, kauphi duari rao no chung brekhe snimai nai. Abo ni kautma pho Bible pore khe chung srai khe mai ou, phai di chung, brao no chung brekhe snimai nai. Abo ni kautma no chung pore chung khlai gana. Dophi nama Korinth song sungchi sama ni tang 14 je tang 15. Akhe Soitan pho se karanaima angel dei ongmai ou, abo le lih ong yag naima kroi. Are khe brouh kaham ni sleing dei khe brouh Soitan ni sleing pho bsaoh phil ye tong pho lih ong naima poto ya. Himba brao ni samung le brao ni tangmo samung wo se mul baihkhouh nai. Nai di, Sadhu Pol le srai khe sa ou na. Soitan pho se karanaima angel dei khe ongmai ou, arpho lih ong ye tongma kroi. Chung brao no snimai ou. Soitan pho se kara khau ye, brouh kaham dei khe phnuhmai ou, arpho chung lih ong ye tongma kroi. Akhe mangthaoh phi ro pore khe mai ha, brouh kaham ni sleing dei khe brouh Soitan ni sleing pho bsaoh phil ye tongphi pho lih ong ma kroi. Soitan ni brouh pho brouh kaham dei khe tongmai ou, sahka pora le mihma khe ye, Isor ni kautma no phrung tongmo khe ongmai ou. Tang sa dei chung nailai ha na. Isor ni kauthai bai se phrungphai nai. Bodei khe brao phrung tongmai ou. Arpho lih ong ye tongma kroi. Brao no chung brekhe sini sa khe, brao ni samung wo se mul baihkhouh nai are sa ou. Ro chung pore khe mai ha. Himba brao ni samung le brao ni tangmo samung wo se mul baihkhouh nai. Brao ba gboi de gboi ya de, brao ni samung wo se mul baihkhouh nai, nuh nai se. Ano panda no chung sima le kma chung chai nai ni nang ou. Brao ni mul, brao ni samung ni mul baihkhouh tongmo ba kma Bible ni doctrine bai khe kthamo de, chung ta se nai thai se. Jisu Khristo bo sa ou na, brao ni bthai bai se brao no snimai nai are sa ou. Kauphi duari rao no, false prophet rao no sni ma le, brao ni bthai bai, brao ni samung tangmo ni bthai bai se nrao snimai nai. Amo no brao ni bthai, brao ni samung no chung uaingsouh nai nang ou. Bible bai khe chung brao ni samung tangmo no chung chai nai nang ou. Chung chai nai mi sing khe, ong bo le gboi se, bo le gboi yama se hing ye chung khola mai ou. Chung sikhouh mai ou. Smai kcham rao pore pho chung srai khe mai ou. Arphuh ni saoh pho gbangma kauphi duari baihkhouh ni bthaima chung nuh ou. Abo no brekhe sikhouh mai nai, abo ni kautma pho Musi ni yo sakhouhma chung nuh ou, phai di chung Bible kautang pore chung khlai gana. Tuimung Snammo bsung sungchi chai ni tangkhol pheh ang se tangkhol pheh chingnoi. Akhe nung se khapsing yo Kchusoyang samo kauthai ya hing ye, chung brekhe simai ni hing ye choung sing khe. Are khebu duari keha se Kchusoyang ni mmung wo kau saphi ye, abo se abo samo dei le ongphai ya khe, kau gboi ya ong khe, abo le Kchusoyang samo ya sei, abo le duari se, abo no le bakhan ong ye sa mi sei hing ye nung bung no ta kri di. Nai di, chung pore khe chung srai khe mai na. Keha brouh se bahcha ye Isor ni kau sa tongmo ba, prophecy khe tongmo, buskang ni kautma no sa tongmo, bo ba Isor ni kauthai mai ye sa tong de ong ha, sa ya tong de ong ha, nung simai nung confuse ong tong khe, nung bung no khe snimai nai. Bung no nung snimai ma le, bung abo prophecy khe tongmo ba khroh de ongphai, abo no check khe di. Abo bung prophecy khe tongmo se khroh ong ya tong mi sing khe, bung le bakhan bai khe bini saoh kuthe ni bo panda wo bung le sa tong se, bung le Isor ni kau mai sa tong ya. Himba bung le bakhan khe sakhouh tongmo ni bthaima se. Bodei khe se chung simai yag bo le kauphi duari se hing sikhouhmai ou are sa ou. Yar mi chora khe uaingsouh ni gana. Taoh gbangma India ha pho sasaoh no prophet hing ye prophecy khe saoh tongnai rao tong ou. Bo se abo ang prophecy le kma, wai wai khe khroh ong ou, wai wai khe khroh ong ya. Isor ni kau mai ye brao prophecy khe tongmo sing khe khroh nai se. Tai si ya pho ake ni duari rao, Jeremia rao, Isaia duari rao, brao prophecy khe songmo le, khroh khroh khe ye pungphai ou. Keha pho mangna thanngmai ya. Tma mi sing khe Kchusoyang Isor se brao no siri ye sari som se. Bo se taoh ni prophecy khe songnai rao le. Sasaoh ni bektigoto, sasaoh ni personal panda se prophecy khe ou, nung bija bai nai, nung atoi zaga ma thanng nai, nung ni hampanda ong nai. Bodei khe se prophecy khe sa ou. Bo se prophecy joto le fulfill ong ya, khroh ong ya. Tar mane kma bo le, chung sima brao le, Kchusoyang Isor ni kau mai ye brao le prophecy khe tongmo ni mthai mai ya. Himba another spirit ni samung se bo. Another gospel, modern Jesus ni samung no tui ye tang tongnai rao se. Soitan ni samung no tui ye baihkhouh ye prochar khe tongnai rao se. Chung uaingsouhma chung srai sa tha sing khe. Ano phai chung sima le kma. Bo ha wo paithouhmo ni jora ong ruh bodei khe ma Soitan ni samung hai le te se gbau ruh, gbau ruh khe nai se. Antichrist thaoh souh ye souhphai nai se. Lilima samung bai, healing ni phaing bai, biaram boya rao ya, biaram kthoi no torko sosa ye phnuhmai nai se. Jisu Khristo srai sa tong ou. Lilima mara ktor ktor phnuhnai are sa ou. Bodei khe se gbangma brouh no mai nai mi sing khe, saikhouhmo brouh no pho lama kro ri nai se are sa ou. Kro pho kro ri nai no. Kro pho kro pai tong no, taoh bo chung ro uaingsouh nai na. Kro pai tong no. Khathoinai kaham kaham rao pho lama kro pai hing pai tongmo ni jora se. Bodei ma prophet ni uklau ruhphreh ye, apostle ni uklau ruhphreh ye, healing ni baoh panda wo, biaram ham panda wo, success ni baoh panda wo, blessing ni baoh panda wo, bodei khe se lama gbangma kro ri yag pai tong ou. Imi chung uaingsouhma chung phai chung tikna ong na. Nai ro chung sima. Bodei khe false prophet rao, kauphi duari rao, brao prophecy khemo le tmai sing khe, sudu ham panda. Taoh nini bo panda prophecy khe khe, nini hamyama le sa ya. Nini, nung le success ong nai se. Nung le srabo thuh nai se. Adma joto sao nung khna ye khnathaomo ma. Nung khakchangmo ma kautma se brao le prophecy khe nai. Jeremia duari le sa ou. False prophet rao le brao le brekhe prophecy khe nai sa khe, nung samung hamya tang tong pho nini panda asirbad thuh nai. Nung le srabo mai nai se. Chung abo Bible kautang pore khe chung srai khe mai ou, Jeremia songkhol 3 ni tang 16 je tang 17. Nrao aro pore di. Kauphi duari le brekhe prophecy khe nai sing khe, joto se nung samung hamya tang tong pho nini panda le kaham. Nung le srabo thuh nai. Nung le asirbad thuh nai se. Bodei khe se kauphi duari le nini panda prophecy khe ou, are ye Jeremia duari pho sa ou. Adma joto rao le kauphi ni samung se. Waiha ni le khrouh mai ou. Nai di chung sima. Soitan pho bodei khe ye keha keni le khrouh khe ye sasao mai ou. Tei bo chung salai nai, lilima samung tang phnuh nai are sa ou. Thoi no torko mthang mai nai se. Bodei khe ma chomotkarma samung rao pho Soitan ni phaing bai khe tang mai nai se. Bodei khe buskang prophecy pho keha keni le khrouh mai ou. Bo se fulfill khe le, abo Soitan le buskang ni kautma le sisao ya. Sisao ya. Nai di chung Bible pore khe chung srai khe mai ne, samung boi pore khe chung mai ou. Keha broi bsa mtai hamya ha tongnaiha, bung pho bini borati nai ye, buskang ni kautma no sa ye, rang gbangma bagra no panda juga ri mi, are ye chung mai ou. Soitan ni phaing bai khe mtai hamya ni phaing bai keha broi bsa pho bini borati nai ye tong mi, chung uaingsouhma. Abo dei khe se bung khe keha ni sleing, abo bagra ni bo panda gbangma rang juga ri ha are sa ou. Soitan ni phaing bai pho keha keni le prophecy khe so ye khrouh khrouh khe mai ou. Abo ma khrouh khrouh khe mai le o gboi se hing ye chung uaingsouhma ya. Kechi sa thing yo, kethang kebroi se khrouh nai. Te kecha keskuh le khrouh ya. Bodei khe khrouh ya tong khe chung srai se ma, abo le false prophet ni samung se. Kauphi duari ni samung se. Mi chung uaingsouhma kma nai di. Modern Jesus, another gospel, another spirit, another Jesus baihkhouh tongmo ni mthaima se to chung uaingsouhma. Amo chung tikna ong na, Bible ni kautma chung hahthu na, Bible ni kautma chung si khe se, bodei no phola hamyama ni samung rao no chung nai ye, brao ni mthai rao no chung nai ye, brao no chung yesaih ye, bo le hamyama se hing ye chung sisao mai no panda phai di, sathouhmo kautma le chung Bible ni kautma se chung torlai na. Ami nrao mchinai asa khe ou, tini no bo khe Isor ni kautma chung salaimo, gothemo bai chámo jora wo chung no mchi mai nai bai khe samung phrang mai nai. Kchusoyang Isor srabo kta khe ri ni thou. Khakchang.